Trafik ladrog, li kontigne. Li pa pe arete. Zot pe dir ki zot pe fer zefor pou konbat ladrog. Me trafik ladrog, nou tou kone, li finans lapolitik. Li finans sa bann mons ki mo'nn dir la, sirtou sa mons a de tet la. Koripsion, konfli dintere, lopasite dan tou seki ena dan lapolitik Moris, be, se enn mal ki, avek letan, nou pe trouve de plis an plis so bann konsekans. So konsekans, se enn sosiete kot ena enn malet. So konsekans, se enn sosiete kot pena kas dan bann proze kot bizin met kas. So konsekans, se met kas dan bann proze initil. Nou pa pou donn lexanp, zot tou kone ki nou pe koze, parski nou koz lor sertin proze, par exanp, enn larout 10 miliar, vwar plis. Nou sistem law and order, li vinn inkontrolab. Inkontrolab, e lasosiete mem nepli krwar, nepli fer konfians law and order morisien. E dan tou sa, nou sistem ekonomik, li baze pou finans bann finansie. Nou pe get la, enn lexanp. Ena sibvansion lor plizier kiksoz, me se touzour lemem ki benefisie larzan piblik. Donk, tousala fer ki lepep Moris nepli ena konfians dan lapolitik, e kouma Vinit, sa zenn 18 an la, fek dir, be, bann zenn prefer kit pei ale. Parski sa konfians la, se labaz de prosperite enn pei. E pou linstan, pe al an degradan. E Linion Moris, dan so nouvo reorganizasion, dan so konba ki li pe mete delavan, ki nou pou koz avek zot dan le mwa a venir, se zisteman touy sa mons a de tet la. Se nou lobzektif, bizin fini ek sa mons a de tet ki pe perdire depi de deseni. Nou kone ki popilasion morisienn, zot kontan sa, finalman, nouri bann politisien karyer. Nou kone, tou dimoun kone. Parski, kouma dir, politisien karyer, se tou sa bann politisien ki nou kone ki la depi de deseni, ena 50 an, ena 39 bann ane, ena lane prosenn pe gagn 40 an. Nou konn de koumsa. Lane prosenn, pe fer 40 an, zot dan parlman, me popilasion pe nouri zot. Me eski nou lavi sanze? Eski lavi Morisien sanze kan nou pe nouri bann politisien karyer? Pou nou isi, enn dimoun li bizin enn karyer, li bizin fer kiksoz dan so lavi. Apre, li rant dan lapolitik, avek enn lexperyans, pa lexperyans politik inikman. Parski lavi dimoun pa pe sanze, pa pe ameliore. Donk, tou sa se bann size ki nou pou aborde de plis an plis. Mo pou koz rapidman lor pansion. Bon, mo krwar Konsey de Minis pe pran enn desizion zordi. Mo gete ziska tanto ki bon desizion zot pran. Li bon ki'nn pran sertenn desizion parski pou retir ski limit test ou ot. Me deza sa pansion reform ki zot inn amene lane dernier kot dimoun 60 an, be, koumans koupe. Vinn 61, 62, ziska 65. Nou pa kone ki pou arive finalman. Me pansion, se enn size kot bizin fer enn deba nasional, enn konsiltasion nasional. Parey kouma nou pe koz konsiltasion lor reform elektoral, parey kouma nou koz konsiltasion pou reform konstitisionel, pou bann zafer ki pe vini pli tar, pa toutswit. Me pansion, li konsern tou dimoun, bann zenn ki la, bann zenn ki isi. Kan to vinn bolom minit, to bizin planifie to lavi apartir mintnan. Se pa enn zafer kot ou kapav permet ou koup pansion dimoun, dimoun ki pe deza pe gagn pansion, al diminie zot pansion. Sa li pa posib dan enn pei demokratik. Dan enn pei kot ena diktater, kapav fer li. Me bann pei demokratik, ki li Langleter, ki li Lafrans, ki li Lalmagn, kom exanp, zot pe donn enn demi zenerasion, enn zenerasion vwar de zenerasion an Almagn davans, pou ki dimoun kapav organiz zot lavi, kone ki zot pou bizin fer. Donk, tousala, se bann size ki pe fer Morisien fristre, parski pa pe ekout lapopilasion, pe fer lekontrer de seki zot dir pandan lakanpagn. Mo pe koz boukou lor enn dezespwar finalman, tou bann zafer negatif, tou bann zafer nwar. Me mo panse kelkepar ki ena lespwar, me li depann lor popilasion la ki li anvi. Si popilasion la anvi rere avek mem mons, nou kontigne parey, pena problem. Me ena lespwar. Lespwar la, se sanz manier fer politik. Lespwar la, se sanz nou model ekonomik. Nou model ekonomik ki finans zis bann gro, bann gro ki deza mari gro, pa kone ki groser zot pou vini. Sanz model la, parski bann gro investiser pa pou vini pou fer linvestisman dan pei. Aret reve, mam. Gramatin ziska tanto pe krwar ki investiser pou vini. Pena okenn investiser morisien ki'nn investi dan bann sekter prodiktif, apar dan vila, shopping mall ek lotel. Donk, nou bizin sanz model ekonomik. Sanz model ekonomik kot Leta pran so responsabilite, Leta investi. Kan Leta investi, li pe investi pou tou so lepep, pou tou so sitwayin. Nou apel sa enn model kapitalis, me diferan, ki apel enn state capitalism. Alaplas le model aktiel ki apel shareholder capitalism, ki konsern zis profi, dividann bann aksioner. Me la, se tout lapopilasion morisienn ki vinn aksioner e ki benefisie. Benefisie ki li profi, me benefisie. Lor, mo donn zot trwa lexanp ki mo pa pou koze zordi, me pou devlop li dan lemwa a venir, dan 3 mwa. Nou travay o nivo Linion Moris, mem si zot pa'nn tann nou se dernie tan, mo kapav donn zot lagaranti, mo kapav donn zot lagaranti, mo pou explik li, mo pou prouv li, me selman mo bizin 1 er tan edmi. Ki manier fer pou ki nou bes elektrisite pou tou Morisien par 25 %? Ki manier fer pou bes kou transpor, diesel, lesans par 25 %? Ki manier fer pou bes kou manze par 25 %? Toutan, probableman bes kou pwason fre par 30 % plis. Savedir pou ki nou kapav manz bon manze, pa zis ton dan bwat, pa zis Watsonia. Fode ki nou gagn enn popilasion ki nouri li bien, ki an bonn sante, ki pou kout nou sistem lasante mwin ser, kot dimoun, nou ena pou koz lor la pli tar, dimoun pou ena enn bienet. Donk, se enn tipe sa nou proze. E pli tar, mo pou explik so bann detay. Me pou sa, bizin bann linvestisman masif. Mo dir li plizier fwa dan lakanpagn de 2024, bizin fer bann reindistrializasion masif dan diferan sekter ki, alafin, dan lespas 3 an, nou perswade ki Moris pou kapav double so exportasion. E otomatikman, la, mo pe get dolar zordi, 47 roupi 90 par la, preske 48 roupi. Savedir tou seki nou pe inporte pou vinn ankor pli ser, Morisien bizin pare pou kontigne rakle, parski mem model ekonomik ki Jugnauth inn fer, pe kontigne azordi. Nou bizin sanz sa model la. Pou nou sanz sa, ena travay, ena, se enn hard work, me nou panse ki bizin, kouma dir an franse, pran le toro par le korn kan bizin, ikonpri sa mons la. Mersi, nou pou pas prosenn intervenant, Nathalie Remy. E met li ladan, si li fini. Bonjour à tous. Mo krwar li pa bon ankor. Mikro la, ena enn problem. Parski so pil pe feb. Bon après-midi à tous. Et bon après-midi, Mauriciens, Mauriciennes, Rodriguais, Rodriguaises, téléspectateurs, internautes ki pe get sa conférence de presse la. Moi, c'est Nathalie Rémy, mo Rodriguaise, et mo auteur, compositeur, interprète, et Rodrigue, Maurice konn mwa kom Nathalie Couty, mo nom d'artiste, et mo enn ex-fonctionnaire. Sa fer 8 an ki mo dan Maurice, mo abit isi. Et donk, mwa, kan mo'nn gagn linvitasion a rejoindre lekip L'Union Maurice, mo pa'nn ezite pou mo reponn a lapel, parski lapolitik inn touzour interes mwa depi mo pli zenn az. E parski mo kontan kapav ed dimoun, kapav aport sanzman dan lavi dimoun. E dan mo bann lamizik, toultan mo veikil bann mesaz pou mo sanz, pou aport enn sanzman. Me la, mo gagn lokazion pou aport mo blog pou konkretiz sa sanzman la. E mo krwar se levidans mem, e se pou sa mo'nn aksepte. Donk, sa 8 an ki mo dan Moris, mo'nn viv, anfin, mo'nn konn de eleksion zeneral, enn eleksion minisipal e enn eleksion vilazwaz. Mo'nn tann boukou slogan. Enn sel lepep, enn sel nasion. E lim nasional an bouk, Peace, Justice and Liberty. Me, excusez-moi, mo dir li fran, ce sont des mots vains. Enn bann mo ki pena sans, e parski se pa vre ditou. Ena boukou divizion, e mwa, se enn sok, enn sok kiltirel, parski la kot mo sorti, mo pa konn sa. Mo pa konn sa divizion la, sa rasism la, sakenn so bann, sakenn so kouler, ras, relizion, bizin montre ki mo ete. Donk, mo pa konn sa, parski Rodrig, kan ou zwenn enn Rodrige, ou dir li ki li ete, li dir ou, mo Rodrige. Enn Rodrige avan tou, ki li vinn sef komiser, li enn Rodrige, li kav enn Sinwa, enn mizilman, enn Indou, me li enn Rodrige. Par kont, isi, mo pa pe konpran kifer enn Premie Minis bizin Vice. Eski enn lalwa par la ki dir enn Premie Minis bizin Vice? Enn Premie Minis pa kapav enn Kreol, enn Sinwa? Eski li fer mie kan enn Premie Minis li Vice? Mwa, mo pa dakor personelman ek sa. E Linion Moris, nou pa dakor ek sa. Sakenn ena so sans vinn Premie Minis, sakenn ena so sans amenn so blok pou sanzman so pei. Morisien, dan so leker, li pa koumsa osi, parski ayer, kan li ayer, li Morisien. Li manz, li al rod so manze, so dal pouri, pou al rod seki li manze dan Moris, li pou koz so kreol, li pou sant so sega dan so sega. Me kan li vinn dan Moris, li, mo Indo-Morisien, mo Sino-Morisien, mo, soyons sérieux. Nou retourn Morisien. E parski kan sa Morisien la, li al dan lopital isi, li al dan klinik isi, li met enn disan li. E li pa demande ki disan ou pe mete mwa. Me kifer kan li pou vot enn dimoun, kan li pou elir enn dimoun, li bizin kone ki li ete, mo enn Vice, mo enn sipa ki li ete. Donk, sanz mantalite, nou, nou dir, nou slogan, sanz mantalite, sanze. E mo kapav al boukou lor la, me mwa, zis dir ki lazenes s'en fout de votre caste. Lazenes s'en fout de tout sa. Lazenes pa anvi sa, li. Lazenes anvi sa vre, vre peace, justice and liberty ki li tande so lim nasional. Li al rod sa ayer. Tou nou zenes pe al ayer, parski kifer laba ena tou sa la. Personn pa ziz li, personn, li kapav fer so swa, li kontan tifi ki li kontan, ki li anvi, li marye garson ki li anvi. Pa bizin mem kas ki li, mem relizion ki li e tou. E travay, justice, li gagn travay, li. parski so bagaz ki li ena, pe inport ki bagaz ki li ena, li gagn so travay. Par kont, isi, non. Ou bizin lelit, ou bizin enn ras, ou bizin enn kast. Donk, vwala, e mwa, mo dir, arete zwe ze politisien, parski politisien, sa mem so ze, divide and rule. Lepep, zot pa bet. Ase les politisien anbet zot lor sa zafer sosiokiltirel. Nou, Morisien, fer konfians enn Morisien. Fer konfians enn dimoun ki li dir ou li pou kapav fer kiksoz pou ou. Li kapav, li pa'nn viv dan enn, li pa vinn dan enn dinasti. Li pena enn non, me li Morisien, li ena enn konpetans. Mo pou pas mo lot pwin ki mo ti anvi koze, sur, biensir, Rodrig e Lezil Epar. Ena enn minister Rodrig, zot tou kone, ki ena enn minister de Rodrigues and Outer Islands. Me tou Morisien laba. Si ena enn kelke Rodrige ki laba, li travay dan back office, li pa divan, li pa trouv so konpatriot ki pou vinn akeyir, li kapav al akeyir pou li pran so doleans. E sa va de swa pou les Agaléens, les Chagossiens et autres. Kifer pena enn desk officer, enn ofisie dan minister ki okip sa bann dimoun la, sa bann ki a lekout de sa bann konpatriot la. Parski enn Rodrige, kan li al get enn Rodrige laba, li konn so langaz, mo pa dir langaz kreol, parski langaz, nou tou konn langaz kreol, mo ve dir langaz, parski so veki. Seki sa Rodrige la, li dan so veki, sa Rodrige ki pe ekout li la, li pou konpran ki li pe rakont li. Sa Morisien, sa Agaléen la, li pou kone, sa Chagossien la parey, li pou konpran so langaz, li pou kone ki li pe explik li. Parski isi, mwa, mo fer 8 an isi, mo gagn 8 an problem, 8 an, e mo gagn problem la kot mo ti travay. E ni enn laport pa'nn ouver pou mwa. Pourtan, mo al tap tou laport, mo ena kontak, mo tap tou laport. E parski mo Rodriguez, biensir, personn pa interese ek mo ka. Donk, e sa, se pa zis mo tousel ki pe sibir li, se ena boukou ki pe sibir li. An mo dir, il est temps donn konsiderasion sa bann dimoun la. Se pa parski kan Rodrige amenn meday, li Morisien. Me kan li fer erer, kan li fer problem, la, li Rodrige. Si les mwa koze lor la, mo koz boukou, donk nou pou ena dot okazion pou vinn lor la. E donk, pourkwa le desk office, mo zis dir kifer mo dir desk officer osi, parski nou bizin, kan nou dan Moris, nou pa kone ki landrwa nou bizin ale, ki linstans nou bizin tape. E kan enn ofisie ki laba dan sa desk, kom enn desk officer, li kapav diriz bann dimoun ver lezinstans konserne. Enn dernie pwin, si zot permet mwa, parski mwa, kan mo gagn mikro, mo ale mem mwa. Dernie pwin. Wi, donk, brievman, konsernan lezartis, parski sa, se mo domenn ki konsern mwa. Il est temps ki nou separ lakiltir e lar. Se de domenn diferan, sa. Zot tro ar e kiltir, kom Mister Ar e Kiltir, toultan inn mars ansam. Ar e kiltir, se de soz diferan. Donn lartis so plas. Kan pou fer politik, kan pou al fer zot kanpagn, zot bann kanpagn, zot bann kongre, pardon, eskiz mwa, e zot fer gran konser, artis la vini sant pou zot, ralie dimoun. Me kan zot inn fini elir, zot bliye artis la. Kan zot pou rekonet ki lar, li kapav zener reveni, li kapav vinn enn sekter ekonomik? Kan zot pou konpran sa? Kan zot pou rann, fer ki lartis, li vinn enn profesion? Pou ki demin, sa lartis la, li kapav gagn so pansion. Il est temps ki nou get tou sa la. Donk, nou pou ena dot okazion pou koz lor la. Mo pas le mikro a dot intervenan. Mersi boukou. Tony. Mesdames et messieurs, mes frères et sœurs de la diaspora, de l'île Rodrigues, d'Agalega, les jeunes, les enfants et tous les étudiants de la République de Maurice. Mes chers amis, notre responsabilité, notre devoir, notre engagement nous dicte une priorité absolue aujourd'hui. À tout prix, sauvegarder les intérêts de chaque enfant de la République. La République de Maurice, ce n'est pas le résultat de l'indépendance en 68. La République ena enn listwar ki dat de plus de 428 années. Et aujourd'hui, le Mauricien ki devan nou, nou apel li enn fenomenn morisien. Le jeune Mauricien, c'est un être qui a du talent, qui est multilingue, qui est multiculturel, qui est respectueux. Il faut protéger l'espèce mauricienne. Morisien, li konn tre bien, kan eleksion vini, kouma pou amas so kouraz, pou kapav derasinn enn pouvwar otokrat. Morisien konn tre bien kouma li kapav liber li kont lopresion, kont ladivizion, kont ladiktatir e linzistis. Nou la ansam azordi. Mwa, mo la ansam avek set ekip azordi e mo demann a lapopilasion ki zot ofer nou zot konfians pou ki nou kapav travay ansam dans un esprit d'unité, dans une harmonie, dans le dialogue avec la société civile, avec toutes les familles, pour rebâtir la République de Maurice, pour préparer ce pays pou bann zenn, pou bann zanfan, pou ki dan lavenir, la République de Maurice emerze kouma enn sivilizasion, kouma enn nasion pwisant avek la souveraineté alimentaire, la souveraineté politique et la souveraineté institutionnelle. C'est quoi la souveraineté alimentaire ? La souveraineté alimentaire, se ki nou itiliz nou later, nou lespas, nou losean pou nou kapav asire ki nou kapav gagn lalimantasion pou nou, pou le zenerasion a venir. Et ça, pour réaliser cette tâche, il faut la jeunesse, il faut les professionnels, il faut les universitaires, il nous faut nos sportifs, il nous faut nos travailleurs, nos fils et nos filles qui sont les héritiers et les héritières de cette terre mauricienne. Mais aujourd'hui, après presque 60 ans d'indépendance, avec plusieurs partis politiques, pas beaucoup, mais ceux qui sont toujours là, les problèmes qui menacent l'espèce mauricienne, li intact. E mo bizin dir, problem la pe vinn ankor pli gran, e le parti politik, le gouvernman o pouvwar aktielman, zot inn deza fini dir, nou tou kone ki zot inn perdi labatay kont ladrog. En tant que leader de la commission droit, éducation, culture et développement humain au sein de l'Union Maurice, se mo devwar pou dir ki ladrog, ce n'est pas une nourriture. La drogue, ce n'est pas un fortifiant. Elle vous tournoie, elle vous vilifie, elle brûle vos plus belles années, elle vous dépouille de votre lumière divine. Mo fer enn apel a bann zenn ki zot rann zot kont de la promesse du lait maternel qui coule dans leurs veines en forme de sang. Pa melanz sa pwazon ki apel ladrog dan ou lavi. Sorti de la, emerze ver lamour pou lavi, lamour pou le travay, lamour pou le devlopman. Se an sesi ki nou kapav, par rikose, kree enn nasion reisi, ogmant le PIB, ogmant laprosperite dan nou pei. Laksion lezislativ, se le devwar de sak gouvernman. Le gouvernman bizin lezifere kont le problem e le fleo. Depi plis de 25 an mintnan, nou bien kone ki ravaz ladrog finn fer dan sa pei la. Sa ravaz la ti koumanse avek enn pwin inisial. Me bann politisien ki ti ena zis lavizion de dire, zot pa inn pran sa an konsiderasion. E azordi, du pwin inisial, les ravages de la drogue ont atteint même les enfants de 10 ans, 12 ans, 13 ans. Mo propoz ke se swa, set fwa si, pou lezifere, ke se sak fami de Lil Moris ki vinn dir ki zot oule an se ki konsern lalwa kont ladrog par enn referandom. Mo pa le tann bann politisien ou mem le Premie Minis vinn dir ki li pe bataye kont bann trafikan, parski se bann mo ki pena okenn sans azordi. An pasan, mo osi rapel a bann trafikan e a bann baron de ladrog, an tout imilite, ki zot bizin konpran ki zot osi, messieurs, mesdames, vous aussi, vous qui êtes dans le business de la drogue, vous appartenez vous aussi aux choses périssables. Et tôt ou tard, quand vous ne serez pas là, c'est peut-être vos enfants qui vont faire les frais des flammes de la drogue. Mo pa ti swet sa arive pou ninport ki, me se dan la lozik de soz. Ladekadans inn ariv a enn nivo inakseptab dan sa pei la. Se pou sa ke lalwa dan enn eta de drwa dwa prime sur toute chose. En ma position, de par la fonction qui m'a été donnée dans le parti, mo propoz ki ledikasion li et konsidere kom enn eternel rekomansman e nou bizin enn reform de not instriksion piblik pou kapav signal a bann zanfan de zot anfans o primer le devwar anver e le drwa o swin de sante, ki li kapav vinn enn matier dan le curriculum a partir du primer. Je veux aussi que le nursing schooling se fasse au secondaire, pou ki bann adolesan, o komansman de zot adolesans, zot kapav pran an konsiderasion ki un esprit sain dans un corps sain, c'est la condition sine qua non de la santé, du bonheur, du progrès et de la contribution à l'édifice social et national et à l'économie. Ansam avek mo bann konfrer e mo bann konser, mo osi pran langazman ki nou, nou pou veye a se ki bann fami, zot retrouv letan familial avek zot bann zanfan. Fode pa ki bann fami res andete pandan de deseni, pandan de vintenn dane, e zot pa kapav get zot bann zanfan comme il le faut. Nou pou reget le Education Act avek le Borrower Protection Act e la Banking Act pou kapav rekil sa problematik ki finn aporte resaman kan le gouvernman aktiel inn fer tou le kontrer avek le repo rate. Pou asire, dezieman, lasouvrennte alimanter, nou bizin liber le drwa de kiltive nou ter e nou osean. Pa posib ki zis enn parti dimoun ki pros o pouvwar, pros avek bann minis ki kapav gagn permi bay, permi pou fer lapes, permi pou gagn permision pou kapav okip laplaz e bann biznes. Bann dimoun, bann individi, lezot bann personn, bann Morisien, zot kapav gagn sa drwa la an tout liberte. Dezieman, lasouvrennte politik. Il est clair pour tout le monde que depuis l'indépendance, ena zis kelke lider ki okip lasenn politik. Pou zot kapav fer sa, kouma mo konser fek dir, zot itiliz lateknik divide and rule. Mo fer enn apel a bann Morisien. Itiliz zot intelizans, itiliz zot ledikasion, itiliz liniversalite de zot konesans pou pa les zot divize. Lapolitik aktiel inn ekraz tou bann mouvman kontestater, inn ekraz bann nouvel ide, inn ekraz bann dimoun ki ena bann ot konpetans, inn dekouraz lintelizans e ledikasion. E linn provok enn emorazi dan nou bann servo lepli pwisan ver letranze. Nou pa kapav aksepte ki tou zenn, tou zanfan kit Lil Moris ale. Deza ki Lil Moris pe koumans vinn enn sosiete de viey personn. Ce n'est pas du tout une bonne chose, au contraire, c'est un risque pou bann viey personn ki zot pou la san zot zanfan, alor ki bann dimoun ki kapav vinn atak zot e atenn a zot integrite fizik pou kelke biye. Lefe ki bann lider aktiel inn dire pandan plis de trwa deseni, c'est qu'ils ont détruit la démocratie parlementaire. Nou bizin amenn lademokrasi parlmanter e enn freser de personalite, enn freser dide e de bann fam e om ki ena le karakteristik de fam d'Eta e d'om d'Eta e ki pou aplik lalwa comme il le faut, dans la méritocratie et dans le professionnalisme. La souveraineté politique, li osi, exige de nou ki nou bizin pa et sous le diktat de bann pwisans finansier tel que la FMI, tel que la Banque Internationale, tel que Moody's, pou kapav vinn zistifie tou bann aksion, bann aksion ki pena okenn rezon, bann aksion ki pena okenn fondman, ki pe et zistifie par le Premier ministre depuis quelque temps. Nous devons ensemble pouvoir exercer notre discrétion à nous, notre discrétion judicieuse pour faire des choix sociopolitiques. Et dernièrement, en ce qui concerne la souveraineté institutionnelle, c'est très grave que le gouvernement précédent, li ti fer bann nominasion farfelu pou ki à la tête de la police ena enn dimoun ki ekout zis li, zis bann manm du gouvernman. C'était honteux, nou tou nou trouve avek le leaks de Monsieur Moustache, de quelle manière bann manm du gouvernman solisit le servis d'enn komiser de polis pou kapav fer zot bann sal bezogn. Li inakseptab dan enn demokrasi dan lakel nou pe viv, li inakseptab dan enn repiblik dan lakel nou pe viv, parski demin, sa bann zafer la, si li repete, pena okenn proteksion, pena okenn sekirite pou bann individi lepli feb ki san pouvwar. Laktiel gouvernman, linn fer lamem soz. Linn al tir enn personn ki deza pe tous so pansion, enn personn ki deza inn fini fer so karyer dan lafors polisier, pou itiliz so diskresion pou li kapav inpoz li sur la tête de tou bann polisie, de tout lafors polisier. Lafors polisier, se lexekitif. Se pou proteze lalwa e lord dans un pays. Le commissaire de police ne peut pas être la marionnette du Premier ministre. Sa bann kalite pratik la, lemond pe get nou bien. Nou et kalifie kom etan enn otokrasi, kom etan enn otokrasi par le V-Dem en 2024. Et cela est honteux. Nou bizin met enn fin a tou sela, sinon lavenir de nou bann zanfan, lavenir de la République sera en danger. Nou pe prepar nou pou les élections de 2029 e nou invit sak manm de la sosiete, sak kous de la sosiete, pou zot kapav evey zot a zot devwar pou enn Lil Moris meyer, pou enn nasion ki pou emerze, pou enn repiblik ki kapav et enn etwal dan lemond antie. Viv Lil Moris, viv la République de Maurice. Merci beaucoup. Donk, dan tou so pasion, Mo kamarad inn bliye prezant li, se Raoul Soumon, ki ziris e antreprener dan ledikasion. Donk, mintnan, ena Saloni ki pou prezante. Chers amis de la presse, Mauriciens, Mauriciennes, bonjour. Petet zot pou konn mwa, mo apel Saloni Sewbadel e mo enn sosiolog spesialize an devlopman sosial. Mo finn deza kandida pou lezeleksion zeneral dan sirkonskripsion nimero 5 an novam 2024 e osi pou eleksion minisipal a Curepipe an me 2025, setadir lane dernier. Depi tou zenn, mo finn resanti le devwar moral e profesionel pou mo servi mo pei. E mo tris. Oh God. Vwala, e mo tris kan pena lazistis sosial dan Moris. Li vre pou dir ke azordi, antie lemond pe fer fas lafin enn sik kot bann diferan metod ekonomik e politik pa'nn finn vreman marse a mervey. Enn de bann rezon ki fer nou pe trouv ena bann tansion zeopolitik. E sa, se tre danzere parski fodre pa ke sa sitiasion la vinn enn pretex pou bann gouvernans makiavelik. E la, mo pa pe koz zis pou gouvernman ki o pouvwar, me osi mo pe koz pou bann extra-parlimanter ki pe aspire pou pran pouvwar a Moris. Li bien inportan ki lapopilasion fer bien, bien atansion a sa. Mo bizin mintenir ki pena enn meyer sistem ke lademokrasi. Azordi, kouma nou tou finn remarke, le gouvernman a Moris pa finn respekte so promes elektoral. Sa, se enn leson a pran. Finn ena enn riptir total dan le kontra sosial ant le gouvernman e lapopilasion. A tel pwin ki bann Morisien nepli kone kisannla pou fer konfians. Sa gouvernman la inn ras dignite nou bann gran dimoun, nou bann travayer e pe met nou bann zenn, setadir the future generation, dan enn presipis. Ena enn inkonpetans total kot le bidze de lane dernier e de set ane-si inn chanboul nou lexistans. Quand ceux qui sont au bas de l'échelle sont dépourvus e ki bizin plis de proteksion sosial azordi, mo anvi azordi, mwa, met lanfaz lor taksasion de 20 % pou seki gagn enn saler ant 1 milion a 12 milion, kar li pa ekitab. Formil la, li tro larz. E ou pa kapav konpar enn personn ki gagn 1 milion avek enn personn ki gagn 12 milion parey. Sa tax policy la, li ti bizin amande parski li pou apovri lamazorite de laklas mwayenn. E sa, li enn insilt pou tou le sakrifis, pou tou le travo dir ki nou bann anset, paran, granparan e noumem inn fer pou nou resi ariv ziske la. Parski se pa enn travay ki nou fer dan enn zour. Sa a pri dezane pou ki nou kapav ariv kot nou arive azordi. Li aberan kan nou konstate ki sa gouvernman la, so tax policy, pou amenn enn deklin dan lamobilite sosial e ki laklas mwayenn inn akerir. Parski sa formil la, li pa ekitab, ankor enn fwa, mo repete, se enn vre krim, parski mo pa panse le gouvernman inn fer sa avek de bonn intansion. Se enn formil ki pe met fardo finansie lor laklas mwayenn olie rod plis led avek bann ris. Me, sorry, hein, me erezman, mo bizin dir erezman ki lapopilasion morisienn nepli bet kouma lontan. Se poukwa nou trouve ki le Premie Minis, a sak fwa, pe bizin revinn lor so bann policies ki linn fer. E la, nou ankor dan le flou. Nou pa kone ki bann policies ki li pou amene lor pansion, et cetera. Sa, li enn bien bon sign e mo panse bann Morisien bizin kontigne koumsa, lasosiete sivil, li bizin osi anime, kom nou ekout laradio toulezour, e mo bizin remersie lapres osi pou sa. Konsey ki mwa, personelman, mo ena pou donn se gouvernman aktiel, se ki li bizin align so bann mezir bidzeter avek bann Sustainable Development Goals du United Nations Development Programme. Parski tou proze ou desizion nasional bizin people-based, sinon zis enn ti pwagne ris ki pou sort gagnan kom touzour, e lapopilasion pa finn donn Lalians Sosial 60-0 pou ki li protez zis bann kapitalis. Nou ena enn biro UNDP à Port-Louis, je me demande qu'est-ce qu'ils font. Li ti pou bon ki ena bann konsiltasion plis aprofondi avan ki gouvernman pran bann desizion kle ki afekte lavi bann Morisien. Mersi. Mersi, Saloni. Donk, Nina Ramdeni, zot tou kone. Mersi, Dave. Saloni, mo donn twa tou. E, bon. Koripsion, koripsion, koripsion. Gramatin tanto nou tann sa. Koripsion, se enn monstre a plizier tet. Bonjour et bienvenue tou bann zournalis, à tous. Koripsion, li partou. Li tous tou dimoun dan ninport ki milie, dan ninport ki domenn. Li responsab pou lavi ser. Par exanp, nou koz manze, nou koz medikaman, nou koz transpor, nou koz elektrisite. Li pe rann nou lavi amer. E mem margoz pli dou ki sa, mwa mo dir zot. Laklas pov e laklas mwayenn pe soufer e pe vinn pli pov de jour en jour. Raoul inn koz ladrog. Le trafik de ladrog, li enn emanans de la koripsion. Law and order, pa bizin bliye. Ena vol, violans, viol, krim dan nou pei. E malerezman, sa bann move repitasion la pe depas nou frontier. Sakenn anvi gagn so bout. Kifer nou vwazin kapav gagn enn ti, kapav fer enn ti koripsion, kapav gagn kiksoz, e nou, nou pa kapav gagne? Ena bribe partou. Lindex de persepsion Transparency International de koripsion klas Moris 48 lor 100. E ena Singapour ki li dan le trwa top premie pei mwin koronpi. Kifer sa? Ki nou manke, nou? Nou pou koz sa, nou pou kone la. Betamax, coffre-fort, valiz, skandal Covid, skandal Air Mauritius, e pa bliye Kistnen. Sirtou nou pa bizin bliye li. Nou pou kapav pas enn lazourne, enn lapremidi. Nou res la ziska dime pou, si nou anvi koz sa avek vous, les journalistes. Me nou pena letan pou fer sa. Institision kom ECHO, kom ICAC, kom FCC, zot fer bann investigasion. Bann ka la al DPP, apre li al ankour. Ti ena enn komiser de la FCC an oktob 2025 ti dir ena 1600 ka aktif dan Moris e ena 63 miliar ki pandan. Eski zot, zot tande ki ena enn voler, ki ena enn, bon, pe inport kisannla ki koronpi, inn al an zistis, inn kondane e inn retourn kas? Mwa, mo pa kone, hein. Si zot, zot kone, tan mie. Tou koumans par finansman par parti politik, ki opak. Ki savedir finansman parti politik? Ena enn dimoun, ou enn institision, ou enn gro oligark, vini, donn kas enn parti politik. Kifer li fer sa? Pou li gagn enn faver an retour. Nou, nou dir ki nou fini, ki solision nou pou trouve pou sa? Nou fini drafte enn lalwa pou tackle sa. Me selman zot bizin kone ki deryer tou koronpi, ena enn koripter. Donk, sa se enn zafer tre inportan ki zot bizin kone, parski toulede osi move lenn ki lot. Trafik dinflians, konfli dintere pas drwa. Sa blok lameritokrasi. Ena enn vals de personalite ki rantre sorti dan tou sa bann institision la. Sorti zot dan plakar, kouma Raoul inn dir. Donn zot gro gro lapey. E apre met zot deor. Zot tou kone ki pandan 8 mwa, ti ena kikenn dan Labank de Maurice. Linn fer bann maldonn, linn fer bann dega. E ki zot fer? Zot donn li enn golden handshake de plis de 5 milion. Sa se nou kas sa. Kifer inn donn li sa? Ki solision nou ena? Nou, nou dir, dan le 30 premie zour apre enn eleksion, nou pou met enn komite de nominasion. Senk dimoun di gouvernman, senk dimoun di prive, senk dimoun de laklas sosial. Pardon. Gouvernman, opozision. Voilà. Gouvernman, opozision e lasosiete sivil. Nou pou met sa an plas. Transparans. Sa, se labaz de nou politik. Ki solision ena pou sa? The freedom of information. Zot tou kone ki nou, nou fini pare depi 2023. Me selman pli inportan ki tou, se kwa? Se ki nou sorti tou sa bann kloz de konfidansialite dan bann kontra la, o maximum, evidaman, kot bizin, bizin garde. Bizin name and shame dan tou bann skandal finansie. Pa bizin les personn inpini. Nou pou, nou, dan Linion Moris, nou pe deside ki nou pou ranforsi bann lalwa kom POCA, Prevention of Corruption Act. E nou bizin osi protez inpe plis bann whistleblowers, parski se zot ki pou ramenn bann ka de koripsion ver nou. Nou bizin ena bann plis kondanasion, pli sever. E mo pou repete, bizin kapav retourn larzan lepep, retourn li dan lakes. Nou slogan, nou mesaz, se zero tolerans. Mo repet li, zero tolerans. Kouma nou pou fer sa? Bizin enn leadership exanpler. Bizin bann institision for. Bizin bann lwa sever e nou bizin ena enn kiltir de transparans. Nou pa bizin reinvant larou. Nou get le pli markan, sete a Singapour avek Lee Kuan Yew. Li, li met an plas le MPH, meritokrasi, pragmatism e onette. Listwar dir nou ki kan so bofrer ti tase avek koripsion, li pa ti intervenir. E sa, sapo. Zot kone ki pli gran koripsion ki ena dan Moris an se moman e ki existe depi enn demi siek? Be, se lapansion iniversel, mezami. Tou politisien inn fer sa vinn enn bribe elektoral pou gagn vot. Linn vinn enn outi politik. E nou koz otokrasi, mwa mo pou koz kleptokrasi. Le mo grek klepto, savedir voler. E pena ni moralite, ni etik avek okenn sa bann parti politik la. Parski zot tou inn fer lalians adrwat, agos, pena okenn, mo repet li, moralite ni etik. Pou konklir, nou pou servi enn bistouri pou anlev sa gangrenn la. E si le fo, nou pou fer karcher, parski enn kout balie pa ase, telman ki li ankre kot nou. Linion Moris pou ramenn lakonfians dan bann travayer, dan bann PME, dan bann investiser. Zot bizin krwar an nou. Zot pou krwar an nou kan zot pou tann nou program ki pou vini ofiramezir nou pou koz li. Depi 20 an, ena apepre 500 000 diplome dan Moris. Sa se bann sif de Statistik Mauritius. Morisien, li malin, li intelizan, li instri. E nou, nou dir ki nou bann zenes bizin res dan pei. Mo promet Vinit, mo promet Tesha, ki nou pou fer tou pou ki zot res dan pei. Nou pou diminie nepotism. Zot pou gagn meyer lapey e zot pou epanouir dan zot pei avek zot paran e zot bann granparan ki, au jour d'aujourd'hui, pe plore parski zot tou pe ale. Tou dimoun dir politisien koronpi, politisien kouyoner, manter, voler. Nou, Linion Moris, nou pena okenn kasrol atase avek nou. E zot kone ki enn sours de santaz, e santaz amenn ver lakoripsion. Mo poz zot enn kestion pou fini. Ki kategori travay ki zot kone, zot lapres oubien nou bann kamarad, ki ena plis koripter e koronpi? Mo pa kone si zot ena repons, si zot trouv enn travay ki kapav fer sa. Eben, mwa, mo dir zot, se bann premie minis. Ke se swa bann Ramgoolam, bann Jugnauth, bann Bérenger, zot tou dan mem panie. Nou, nou dir, pardon, Lord Acton dir, le pouvoir corrompt, tend à corrompre, et le pouvoir absolu corrompt absolument. Me bon, nou bizin terminn lor enn not pozitiv, non? Nou la, nou, Linion Moris, nou ena bann zouti pou inplant nou program. Nou ena enn volonte politik pou amenn lefisians e lespwar. Nou invit bann Morisienn e bann Morisien ki kontan zot pei, vinn zwenn nou. Nou fer enn lafors ki kapav bot tou sa bann tradisionalis la, sa bann parti la, or di pouvwar. Lame dan lame, se nou sinbol, kouma zot trouve? Lame dan lame, हाथ में हाथ। हाथों में हाथ। हाथों में हाथ। Mersi, Raouf. Nou pou dekapit sa monstre a plizier tet la. Viv Linion Moris, viv la République de Maurice. Mersi. Mersi, Nina. Donc, maintenant, on fait le prochain intervenant. Rich. Mersi tou dimoun ki'nn zwenn nou zordi, o zournalis e bann dimoun ki pou get sa prezantasion la. Donk, enn bon kantite bann problem de sosiete e bann problem ekonomik ki nou fer fas a Moris, se lakoz, li ena enn koz komin. Se set mem koz ki fer ki nou bann parti tradisionel pa pe kapav reponn a lapel, aux attentes de bann Morisien. Zordi, si nou get depi lindepandans, nou ena enn kiltir politik ki baze lor enn prinsip. Prinsip la, se lopasite. Pli nou sistem politik opak, pli bann dimoun ki anvi servi li a zot lavantaz kapav fer li mie. Si nou poz nou kelke kestion, eski nou kone kouma bann parti politik a Moris et finanse, kisannla ki zot bann bayer de fon, kisannla ki zot pou dwa kan zot pou rant dan gouvernman? Eski nou kone kouma bann kandida ki'nn gagn tiket pou poze pou eleksion, lor ki kriter bann la inn gagn sa? Eski nou kone ki bann dimoun, ki bann lorganizasion ki asize pou pran bann desizion ki inpakte nou lavi de toulezour, kouma bann zafer fondamantal, kouma nou pansion, kouma nou kou de lavi? Dan enn demokrasi ki fonksione, ki an bonn sante, se pa bann zafer ki sipoze difisil pou reponn sa. Si zot get sa trwa telefonn la, touletrwa se bann bon telefonn dan zot lepok, me touletrwa ti ranze lor enn prinsip, ki bann telefonn portab bizin ena bouton. Ziska ki an 2007, nou trouv premie iPhone sorti, e letan li vini, li kestionn le prinsip mem, eski enn telefonn bizin ena bouton? E la nou trouve ki li sorti avek enn telefonn ki ena enn sel bouton, e zordi li pena mem bouton. Se sa prinsip la ki nou'nn servi pou nou repans Linion Moris. Linion Moris 2.0, kouma Dave pe dir, se enn Linion Moris ki nou'nn get enn kou lor ki prinsip ki nou bizin ranz li, e nou'nn poz nou enn kestion. Lakestion se, se kwa lantidot a lopasite? E nou tou kone, nou konn larepons, se enn zafer ki zot tou koze, hein, e nou kone ke se latransparans. Pou nou, nou dir se latransparans radikal. Pa kouma enn slogan, me kouma enn sistem. Enn sistem ki kapav reponn kouma li'nn finanse, kouma leparti pe finanse, kisannla ki pe finans laparti politik la. Li kapav reponn kouma so bann kandida, kouma so lider ek so bann kandida inn selekte pou bann eleksion ki zot al poze. Ki kapav reponn kouma bann desizion inn pran. Kisannla ki'nn pran li, ki bann refleksion ki'nn ena avan ki pran sa bann desizion la, e ki kapav asire ki lepouvwar li pa kontrole dan lame enn dimoun ou enn ti group dimoun. Se sa ki nou pe apel transparency by default. Hein, donk leparti, li bizin transparan by default e bann zafer ki nou bizin proteze lakoz bann desizion legal ou bann zafer stratezik, sa nou pou sertennman bizin proteze. Si zot al lor nou sit, nou fek refer nou sit, www.linionmoris.com, zot pou trouv ki, pou lapremier fwa, mo panse enn parti politik pe fer sa dan Moris, nou'nn afis nou return ki nou'nn fer a la MRA. Linion Moris, li anrezistre kom enn konpagni, li limite par bann garanti, e pou lapremier fwa, mo panse enn parti politik pe afis so bilan finansier ki li'nn loze a la MRA. E osi, sur le site, zot pou trouv bann lezot zafer ki nou pe planifie pou lanse. Kouma, par exanp, enn quarterly return, enn quarterly report, kot zot pou kapav trouve ki bann lantre darzan ki nou ena e ki bann sorti darzan ki nou ena. Nou ena anvi ki nou kapav et le parti le pli transparan ki ena dan Moris. Nou vizion, se enn Moris kot lindepandans resanti dan sak fwaye. Sa zafer ki nou dir peace, justice, liberty, li bizin enn zafer ki pou nou, sak fwaye morisien pe resanti li. Pa selman kelkezin. Nou parti, an se moman, nou enn parti politik, donk nou striktir, se enn biro politik ki zot pe trouve isi. Me kouma nou kone, ena bann mankman dan enn striktir koumsa, e se la ki nou pe pans pou apre, nou kapav devlop enn konsey, enn member council, kot tou nou bann manm pou kapav, par bann vwa de delege, propoz bann lide, e se sa konsey la ki pou fer le political guidance. Donk, nou gid politik sera le konsey, ce sera pas le bureau politique, e se koumsa ki nou pou asir ki ena enn separasion de pouvwar à l'intérieur même du parti. Le konsey pou appoint osi enn exekitif ki pou roul le parti, e sa lexekitif la, ce sera pas des politiciens, mais des administrateurs ki pou roul le parti pandan ki le biro politik al fer politik on behalf of sa konsey de bann manm la. Kouma zot pou trouve, sa parti la, li pa'nn fonde lor enn personalite. Li'nn fonde lor bann sistem. E se sa ki nou anvi kapav kontigne fer. Nou biro politik, zot pou trouv li lor nou website ankor enn fwa. Nou ena Dave kom le leader interimer, nou ena Nina kom le deputy leader interimer, e nou ena bann leader bann komision ki pe travay lor bann dosie pou ki nou kapav prezant bann zafer devan. Kifer interimer, mo pou explik li zot dan kelke segonn. Sa li lor nou website, donk ankor enn fwa, zot pou kapav lir lor ki bann dimoun ki form parti de L'Union Maurice 2.0. Nou ena kelke zanons ki nou ti pou anvi fer zordi. Premierman, kouma zot pe trouve, nou ena nou finansman, li pou transparan, li pou lor nou sit e li pou regilierman updated. Li pa pou enn zafer ki enn kou nou'nn mete, apre nou pa pou remete. E sa, se enn premie zafer. Deziem zafer, kouma zot inn trouve, nou pe asir separasion de pouvwar a linteryer mem di parti. Nou pa anvi personn vini vinn hijack le parti. Se pou sa ki nou pe asire ki ena enn striktir ki pou permet sa separasion de pouvwar la. E trwazieman, nou pa pe pran okenn donasion ziska ki nou finaliz kouma nou pou oper nou bann donasion. Donk, nou met enn konsiltasion piblik lor nou website, nou demann zot al get li, li lor enn seksion apel Donate, e laba zot pou kapav dir nou ki zot panse, kot nou bizin met bann barem pou gard bann donasion prive, bann ti donasion, kot nou pou bizin met enn barem pou li bizin disclose, e kot sa nou pou bizin refiz bann donasion parski bann donasion la tro gran. Donk, nou met sa lor nou website, nou pe ankouraz bann Morisien al lor nou website, ale zot dir nou ki zot panse lor kouma nou bizin striktir sa. Se pa enn desizion ki nou pe rod pran selman nou, nou pe anvi pran li avek zot. E finalman, nou pe osi anonse ke le kandida o pos de Premie Minis pou lezeleksion de 2029 pou deside par enn primer. Donk, primer, se pa enn zafer komin a Moris. Mo panse nou pou le premie parti a le fer. Kouma Dave inn dir, se pa enn parti ki apartenir a ki ke se swa, a okenn klan, a okenn dinasti. E donk, ninport kisannla ki anvi vinn Premie Minis so pei, si li anvi vinn Premie Minis so pei, li vinn Linion Moris, li prezant so vizion a bann manm, a lapopilasion, e nou pou fer enn primer ouver pou sa pos de kandida o Premie Minis, o pos de Premie Minis. Donk sa, li pou enn tipe, kouma, li pou enn tipe a lamerikenn, e nou pou ena boukou plis pou dir lor la. Mersi. E mintnan, mo pou repas Dave le mikro pou bann kestion ki zot ena. Mersi. Mersi, Girish, ki mo panse li isi li bien prezante. Girish Ramjattan, ki fer parti de la diaspora morisienn, ostralienn depi pa lontan, dan Moris, preske 2 an, e ki antreprener dan lalimantasion e dan lexportasion. Donk, mo ekout zot, si zot ena bann kestion, nou pou pran avek plezir. Petet ti pou bon, ena enn mikro a laryer. Ale, premie kestion, lor lareform de la pansion. La, linn anons state age. Pa ena la, alor ke se la pozision de Linion. An fet, mo atann enn kestion. Linion Moris, li tre sinp. Kouma zot inn kapav ekoute, kouma Girish inn explik nou striktir, mem ziska nou fonksionnman intern, nou pe demann konsiltasion ek lepiblik. Pou nou, li sinp. Gouvernman Lalians Sanzman pena manda pou li sanz sistem pansion. Dimoun pa'nn vot pou sanz pansion. Zot inn vote an 2024 pou ki pansion vinn 21 000 kiksoz, 21 500. Donk, premie, pena manda. Deziem, enn zafer osi inportan ki inpakte tou lapopilasion, kouma mo ti pe dir taler la, mem sa piti 18 an la, Vinit, kan li vinn bolom, li bizin planifie. Mo ti dir osi, ki sertin pei donn enn demi zenerasion, dot pei donn enn zenerasion, Lalmagn al pli lwin, li pe donn de zenerasion davans avan laplikasion so sistem pansion. Pou nou, li sinp. Bizin revinn kouma li ti ete avan 2025. Fer konsiltasion avek lapopilasion, me selman, mo pa trouve ki manier sa gouvernman la pou fer li. Zot fer lekontrer de seki bizin fer. Zot vinn avek enn azisteman lor sistem pansion an 2025. Lerla, apre, zot pou al fer enn reform via bann exper, bizin exper, pena problem ar sa. Sa lane la, vinn avek enn espes rapor interimer, PowerPoint, san konsiltasion ek zot prop dimoun. Mo pe lir se matin kelkepar ki minis Subron pe dir li ti pare pou demisione. Samdi, mo krwar li ti pran so desizion, samdi le 20, apre le bidze. Donk, li kler ki Premie Minis, e Minis de Finans, e Minis de Linteryer, e Minis Rodrig, e Minis Ladefans, e Minis Zafer Interyer, nou enn lot zafer la. Outer Islands. Outer Islands, pardon, wi. Me li pa konsilte. Li pa konsilte mem so bann prop depite, so bann prop lider dan so lalians. Donk, reponn nou kestion klerman, revinn lor kouma li ti ete avan 2025. Met li dan zot prosin program. Met li kler dan prosin program. Apre, sirtou fer konsiltasion e les enn dele rezonab pou ki bann Morisien kapav planifie zot lavi. Nou kler? E par rapor a sela, nou gete ki Konsey de Minis deside taler, me dan tou le ka, gouvernman la inn fini donn so ton, inn fini explik lapopilasion ki zot mantalite. Ok? Donk, par rapor a sela, si ena manif demin, wi, Linion Moris pou prezan antan ki sitwayin, sirtou par rapor a bann dimoun ki sibir ou ki ti pou al sibir prezidis par rapor a sa bann reform bankal ki ti amene resaman dan lebidze. E se pa dan lebidze ki bizin fer sa, li bizin enn lalwa separe, pran letan ki bizin, kouma bann pei demokratik pe fer. Yer, avantier, lor enn radio, mo dir ki Moris enn pei aryere. Dan nou sistem politik, nou aryere. Lexanp konkre ki nou fek koze la. Nou aryere dan nou sistem ekonomik. Nou aryere dan nou sistem dizital. Dan kokin nou pa aryere selman. Kouma zot pou vann sa proze, Linion Moris, nou vann, kouma zot pou vann? Parski nou konn rezilta eleksion 2024. 100 000, 200 000, kwa. Kouma zot pou vann li pou ki kas se sistem ki zot pe dir? Parski lapopilasion, li kontan sa, li gagn father figure, enn premie minis ki sort dan tel kominote. Se labitid, se bien difisil pou kase. Donk, sa labitid la, me mo koumans zordi mem, mo donn mwa lokazion alor. Donk, Nathalie ti dir taler la enn zafer, li ki enn premie minis, li bizin vice. Nou pa'nn gagn vice mem depi 60 bann ane. Sorry, kler. Kouma pou kas sa? Kouma pou fer popilasion konpran? Lefet ki ou poz mwa sa kestion la, depandan bann sirkonskripsion, me sakenn pa'nn vot so bann depi toultan dan tou eleksion, nanye pa'nn sanze. Enn kout sete bann bann zoranz, azordi ena enn bann rouz avek so bann lezot kouler, ki li so mov, ki li so zonn, ki mo nepli kone kisannla. Ok? Me zot pa'nn abitie ar sa. Me zot pas zot letan plengne, zot pas zot letan fristre. Me zot mem inn rod sa. Swa zot anvi ki pei la evolie, swa zot anvi, be, nou fer de pa an aryer, pa an avan, nou kontigne koumsa, pa enn problem. Me se popilasion la ki bizin deside ki li anvi. Antouka, boukou dan bann zenn inn degout lapolitik, manier ki li ete, e Linion Moris, li fer enn apel, ba, a tou bann zenn ki degout lapolitik, ki nepli anvi trouv bann mem figir ki revini. Kikfwa, ena dimoun, nou gard sa pou pli tar. Kikfwa, ena dimoun pou kapav viv 100 an, 150 an. Apre premie minis mem, mo pa kone mwa. Me ou anvi kontigne koumsa? Popilasion la ki bizin deside ki li anvi. Ok? Donk, me nou pou pas nou letan explik sa dan le mwa a venir. Me sirtou, kelkepar, primer, ki Girish inn koze, laprimer. Be, laprimer, li fonksionn dan bann pei demokratik. Ok? Nou kone ki an Frans, ena bann diskision de primer kan bizin fer sertenn lalians, entre guillemets, dan bann diferan group, pou swazir lekel dimoun ki pou met de lavan o pos de prezidan. Nou kone ki la, an septam, Labour Party pe fer so primer, li, pou swazir kisannla ki pou finalman ranplas Starmer ki pe ale. Nou kone ki dan ansien gouvernman konservater, avan ki Labour vini an Angleter, inn gagn konbien, sis premie minis, enn deryer lot. Kifer? Parski sa bann pei demokratik la fonksionn dan enn model a government by cabinet. Se pa a government by minister avek otan pouvwar ki ena. Appointment committee, se bann zafer inportan, tou sa bann nominasion enn direkter zeneral de sipa ki institision. Kritik dan sertin ka par rapor a lalit kont lakoripsion, blansiman, konfli dintere. Me li nome par Premie Minis. Nou kone ki dan ansien gouvernman, komiser de polis ti lor probation. Finalman, mo krwar li res probation, mo nepli kone. Ok? Donk, pa Premie Minis, komiser de polis, pardon. Ok? Donk, fonksionnman nou model demokratik, ena boukou kiksoz a revwar. Ou kone ki nou deza propoz depi 2020, 2019, anfet. 2019, 2022, 2024, bann reform mazer ki transform lasosiete. Donk, se enn tipe tou sa ki nou pou prezante dan le mwa a venir. Me sa kote primer la, li extrememan inportan, se ki ninport ki dimoun kapav partisip dan lavi politik, parski isi, pena okenn propriyeter isi, hein. Pena okenn propriyeter parti, nou tou la tanporerman. Nou lobzektif se batir enn Linion Moris a lon term, ki pou dire, kot ninport ki Morisien ki konpetan kapav merit enn plas. Pa lakoz so kast, pa lakoz so relizion ou ot konsiderasion, me se le merit. Wi. Mo nek dir enn ti mo lor la, hein. Donk, mwa, mo ti pou dir ou enn zafer, mersi pou kestion avan tou, deza. Ou kone, letan nou get bann parti politik a Moris an se moman, nou trouve ki deza pena okenn parti pe propoz seki nou pe propoze an intern. Hein? Donk, ou kone boukou parti pou vini, pou vinn promet bonn gouvernans, transparans, lot, lot, lot. Nou, seki nou pe fer avan nou vinn promet kwa ki se swa, nou pe fini met li a linteryer mem de nou parti. Nou pe fini met labonn gouvernans, latransparans, separasion de pouvwar. Tou sa bann zafer la, nou pe fer li a linteryer di parti. Nou rekonet ki bann parti ziska mintnan inn fer seki zot kapav fer pou Moris, hein. Depi lindepandans, sa pei la inn devlope, li pa enn pei ki pa'nn devlop ditou. Me selman, li'nn ariv enn staz kot li pe ralanti. E pou nou, nou bizin enn nouvo model de gouvernans a linteryer d'enn parti mem, ki pou kapav redonn enn nouvo souf. E nou espere ki, mwa, mo pou dir, se pa le Morisien ki fotif, mo pou dir le Morisien pa'nn ena le swa ziska ler pou li gagn enn parti ki kapav reprezant so bann latant. Nou pe devlop enn model ki nou espere pou kapav zwenn sa bann aspirasion ki le Morisien ena la. Nou ena enn gro travay pou fer, se enn relansman, kanmem nou a 3 an edmi depi enn eleksion. Nou ena boukou de travay pou fer, me nou pe travay dan enn perspektiv de pouvwar done o Morisien enn swa, enn parti ki vreman li kapav, enn parti ki redevab anver zot. Mersi. Wi, bon, la, finn servi bann mo, bon, bann mo dinasti, bon, bann mo tet, bon, pas dan le sistem politik. Alor, enn lot parti, enn nouvo parti, ki apel a la reinifikasyon de tou bann progresis. Eski Linion Moris, zot konsider zot progresis? Eski reponn a lapel de... Mersi pou kestion. Mo panse li sifizaman kler dan nou prezantasion, nou diskision ek nou lanbision e bann lobzektif ki nou pe fixe noumem kouma Girish inn koz lor striktir, sirtou, ki nou kapav konsider nou e ki zot kapav konsider nou plis ki progresis. Parski si nou limit progresis a inikman seki le FNP inn dir, mwa, se tre limite. Vreman tre limite. Donk, sakenn pe fer so larout de batir so diferan group. FNP pe batir so group, problem. Linion Moris pe batir, ok, so group e pou transmet so bann lide a lapopilasion dan le 20 sirkonskripsion. Mwa, mo panse ki nou bizin donn letan o tan. Ok? Isi, personn isi napa prese pou al ekout lapel de Paul Bérenger pou fer, pou vinn ansam. Mo donn nou enn lexanp ki fer pa. An 2021, momem, mo ti prezan dan enn reynion isi mem, dan sa lotel la mem, avek, rapel, ti ena L'Entente de l'Espoir, Navin Ramgoolam, Boolell, Bérenger, Duval père e Roshi Bhadain, L'Entente de l'Espoir. E apre, zot ti apel lasosiete sivil, momem, Bruno Laurette, Percy Tong e dot kamarad, pou donn zot enn koudme pou lamars de fevriye 2021, se sa, hein, ki zot ti pe organize. Zot ti poz enn kestion, ti ena osi kamarad Ivan Baby ti la. Me ki rezon nou bizin donn zot enn koudme? Kifer zot pe fer lapel a lasosiete sivil pou vinn donn zot enn koudme? E ki zot pe aporte kom promes de vre sanzman ki zot pou aporte dan lasosiete? Momem, avek mo kamarad Ivo Tania, nou ti rediz enn dokiman, apepre enn kinzenn de pwin, ok, kot nou ti dir ki nou, nou atann de lasosiete an matier de sanzman de konstitision, ki bann zafer esansiel, dan lalit kont lakoripsion, dan lalit kont ladrog, e ki nou pe atann, ki nou pe expect, ki bizin fer, ki zot sign enn kontra avek lasosiete sivil, ki zot pou fer seki zot pe dir e zot signe. Diskision, diskision. Wi, seki nou pe demande inpe tro konplike, li inpe tro long. Me anou dir, il faut lutter contre la drogue. Il faut lutter contre la corruption. Kone bann ti fraz koumsa? Se seki arive finalman. Enn dokiman ki sorti avek bann ti fraz ki veulent absolument rien dire. Donk, mwa, mo anvi trouv enn vre lanbision de bann parti ki sont dan lopozision, ki dir klerman, e si nou, nou fonksionn koumsa, antouka, kan nou dir nou pou konbat ladrog, nou ena nou solision e nou dir plizier kiksoz ki bizin fer, ki ladrog, ki lakoripsion, ki li osi, pardon, lor lekonomi. Ki bizin fer? Mo kapav dir ou, tou sa bann parti tradisionel la napa anvi sanz model ekonomik. Ok? E ti pou bon, antan ki zournalis, al poz zot sa kestion la. Eski sertenn sekter, li kapav fer par linvestisman de Leta, pou ki Morisien sorti gagnan? Me ena sekter, zot pa pou fer li, parski zot bann finansie, bann ki pey boukou lamone, finansie, be, se bann propriyeter terien, se bann independent power producers par rapor lenerzi. Donk, Morisien, li ankor esklav. Nou le, nou pa le, nou ankor esklav enn model ekonomik. Donk, nou pou devlop plis lor la dan le prosin mwa, me al dimann bann la. Kan nou trouve ki ena, dakor, zot pe dir klerman azordi sertenn soz. Ok, ki manier pou fer? A se moman la, nou kapav gete si nou kapav diskit avek zot. Nou pa pe ferm laport. Enn ti detay, sa. Non, pa zis detay. Nou anvi trouv enn vre langazman pou transform lepei. Ou kone sa slogan, sanzman pe vini. L'alliance du changement. Sanzman par si, sanzman, ou pa kone, pa depi 25 bann ane, enn ane de sanzman. Omwin 25 bann ane, dakor. Me eski Morisien trouv ki sanzman? Apar figir ek kouler. Ou lavi sanze pou le mie, pou lamazorite Morisien, ou pa krwar. Donk, bizin, e nou, nou pou martel lor la, pou ki Morisien konpran, kan politisien vinn tap so laport, mo pou fer sa, mo pou fer tel zafer, mo pou fer tel zafer, lor bann manifes program. Explik mwa ki manier ou pou fer sa. Akoz sa ki mo dir, nou bizin itiliz inpe plis nou matier griz, tou dimoun, poz kestion ki bizin. Parski nou, tou seki nou ekrir, nou pou kapav explike. Tou kom depi 2024, tou seki nou ekrir, nou explike, e nou bidzete. Nou vinn ekoute. E enn fraz, enn premie ouver pou dezigne le kandida pou post de Premie Minis. La, si mo konpran bien, pou et enn major partner an ka d'enn alians, parski le Premie Minis. E lepase dir ke, bann, pou fer bann alians, se fer a la dernier minit. Oui, oublions le passé, regardons l'avenir. Kone toultan mo dir, ki'nn arive an 1945, 1976, 1982, bann piti la, boukou ladan pa ti ankor ne. Anou get ki pou arive 2036. Anou gete ki pou arive an 2050. Donk, se sa ki nou pe parti pou lavenir. Donk, par rapor a sa fraz la, wi, sertenn primer ki pou seleksionn kandida de Linion Moris o pos de Premie Minis. Me nou pe osi diskite pou kapav fer sertenn primer, kisannla ki pou kandida dan sirkonskripsion nimero 5, nimero 6, ou ayer. Se pa nouvo sa. Depi 100% sitwayin, ena sa sistem. 100% sitwayin, 100% sitwayin ti fer li, efektivman. Ok. Donk, me la, nou pe reamenn li lor enn lot model. Me enn primer ouver, se kwa? Nou pa ti fer sa dan 100% sitwayin. Nou ena plizier model de primer. Enn primer ki apel ferme, zis enn lasam, enn primer semi-ouver, e enn primer ouver. Si nou al ziska lor la, personelman, mo swete, e plizier kamarad an swete, me pa ankor fini diskision, se tout lapopilasion, ou mem Jean-Claude, ou pou kapav vote. Ou prefer X, Y, Z, ou ABCD o pos de Premie Minis dan Linion Moris. E sa, mo pa krwar enn de zafer, zame fer sa antouka. Me par rapor a tou sa, nou invit ninport ki Morisien, Morisienn ki interese konn plis lor nou, ki interese rezwenn le group, lor nou sit web 2.0, linionmoris.com, ki anvi remersie Girish Ramjattan ki donn li kor e am pou fini sa zordi gramatin. Ok? E ena tou seki bizin ladan, si zot anvi rezwenn sirkonskripsion ou ninport kel lot manm, tit de manm, et cetera, zot pou kapav apply online. Good. Mersi a tous, mersi a bann internot ki swiv nou.